Ole, nabonun Pakai Jesu minin salam kahin bol un. Pathen in damna eipeuvin, hiselna phate eipeuvin, athu ho ngailha thei le athu a kihoulim theina phat pha eipeh jeh uvin, eihouhingpu Pakai Jesu Christa min thangvah in um hen lang. Loi le golte ho, video masa lama penthah dan, hiche penthahna dinga chun chonset het angaijin. Hiche chonset lah a chun thina khop chonset, tengle thina khop hilou chonset ti thu neocha iga sei lang uvin. Tunia hin hiche sutjopna a chun penthah dan thupi mang thouvin chonset laitah chu neocha giljo a ikihil diuvin kahin tem nom uvin. Hijeh chun Bible chang ho jong hi aboncha tia kaga gal sei tho jeng sanga hi ijat ham isimdoh tho kanop jeh in, a video hi ana sao deu ahi jongle, eina ngah hamham diuvin kahin tem nom un. Tengle video masa lama penthah dan tia thina khop chonset, thina khop hilou chonset ti neocha kahin seilanna chu anoi description a um intin, ahilouva ahile I button, hilama I button a hung kilang ahin um intin, hiche chu ana ve le chun tunia isei ho hi asutjopna ahi jeh in, hetthem jong olsam inte ti katahsan in kahin tem kit u hihen lang. Khaile, thupi in galut go taleu hen. Hiche thupi a igalutna diuva hin, Bible chang hin simdoh tah di kanom in. Semtilbu Genesis bung 3 chang 6na ahin abul ga pan leu hen. Semtilbu Genesis bung 3 chang 6 a chun, hichun numeinun jong thingga chu aven ahile, neh dingin apha lheh jengin, vit nom nom a um tan, athingga chun mi achihsah jeng ding jeh chun, aha duchat cheh tai. Hijeh chun aga chu akilo lha in ane tan ahi. Amanun ajipa jong phabep apen, amapan jong ane tai. Hilaiya ina melchih diuva kahin dei chu, neh dingin, hichun numeinu jong chun thingga chu aven ahile, neh dingin apha lheh jengin, neh dingin apha lheh jengin, ati hi. Anina chun vit nom nom a umin, atin. Neh dingin apha in, vit nom nom a umin, atin. Chubana chun, a point thumna a chun, mi achihsah jeng ding jeh chun, ati hi. Mi achihsah jeng ding jeh chun, aha duchat cheh in, atin. Hiche Bible chang toh kikop in, Bible chang mun khat ga simdoh kit u hitiuvin. Ngailut John lekhathot bung 2, chang 10 le chang 5 a pat ahin. Nanghon vannoi leiset le vannoi leiset lamdol thil chengse ngailu hihel un. Koi hile vannoi leiset ngailu a chu alungsunga Pa ngailutna chenglou ahi. Ajeh chu vannoiya um ho jouse, tahsa lam ngaichat, mit deichat, hinlai kimoh vahchoi, hicheng hi Pa a kona ahipoi, vannoiya kon ahibouve, ati hi. Hiteng le noi ga sima kina le vannoi leiset le athil ngaichat mangthah ding kon ahitai, ati. Vannoi le thil ho mangthah ding ahi jeh in, nanghon vannoi le asunga um cheng hi ngailu hih un. Ijeh inem itile, ipi dinga ngailu lou ham tile vannoi thil thum aumin. Amasapen a tahsa ngaichat, abana mit deichat, athumna a hinlai kimoh vahchoi. Hiche hi tunia hi i Bible chang mun ni iga khai ngaito diu hintin. Ole thupi lama galut taleu hen. John lekhathotna chun tahsa ngaichat, mit deichat, tengle hinlai kimoh vahchoi. Hiti ho hi vannoiya hung kon ahi jeh in, vannoiya hung kon ho chu vannoi toh mangthah ding ahin, Pa a kon tile Pathen a kon hung kon, hung kipan ahilou jeh in. Hiti ho lah a kon a chun nanghon vannoi chu ngailu hih uvin eiti ahi jeh in. Hiti mit deichat, tahsa ngaichat, hinlai kimoh vahchoi chu itobang loma leiset na hi Eden hon a kona chu nang le kei nun le khan chana hi, tengle ihinkho uva, ihinna uva hi thu asei ham, iti ei effect u ham, ti hi ijil diu jeh in. Amasapen a Tahsa lam ngaichat. Tahsa lam ngaichat in bul ga pan kit leu hen. Hilai tahsa lam ngaichat, tahsa lam ngaichat ati hi, hiche tahsa pen dol a, tahsa phe aseina ahi. Ahile Adam le Evi jong chu tahsa phe a, leiya kona kisem ahin. Ahinla amani chun, itih laiyin hiche laiya thei kikhai chu, ngaichatna anei kha lhon lou ahi. Ahile hiche ngaichatna hin neisah dinga chun, vannoiya chonset hin polut pa Satan chun Evi chu nakhang a chun thu hin seitan. Ahile Evi chun thu aga sei a, ipi asei em, naneh le nathi lou ding, thi tah sanga Pathen bangbang nahi ding, ati ahi. Ahile tabang thu aga ja phat na chun, ama a chun thei jouse ane a, atahsa dinga angaichat le mamo jouse chu lhingsoh kei ahi. Ahinla thei jouse ne a, atahsa ngaichat ho jouse suhbulhit khel lama chun ngaichat chom aga nei ta chu. Hiche theiga chu ne hih jongle, hona theiga tamtah aneh jeh a chu kivah thei tho ahi. Ahinla, hiche khel lama ngaichatna hung penga, ganeh nomna lungthim ahin nei ahi. Hia chu Bible iga vetna le, hichun numeinun thingga chu aven, ahile, neh dingin apha lheh jenge. Ahile tua neh dinga pha lheh jeng. Satan in hung sei masanga chu i atil neh dinga pha lheh jenga avet lou ham? Question um ahi. Satan in gulmangcha a thei thu hung sei masanga chu neh ding mina avet lou jeh chu Pathen in neh dinga aphal lou jeh chu phal lou banga chu um jeng ahi. Ahinla gul in ahilou lama hung hil phat na chun, ahil nungsanga chun aga vet kitna ahile, neh nomna lungthim anei ta, tahsa ngaichat hung peng ahi. Tengle Pakai Jesu Christa lhema aumna, Matthew bung 4 iga vet kitna ahile, Lhagao chun gamthip gama apodoh in, atin. Apomangin, jong ti hitin. Hia chun ni 40 le jan 40 an angolin. Hia chun ni 40 jan 40 ajo a chun Satan hung tai. Amasapen a Satan in Jesu in lhepna chu tahsa ngaichat ahin lhep ahi. Ipi ham atahsa na ngaichat chu an amamo ahi. Ijeh inem itile an nelouva ni 40 jan 40 um ahi. Hia chun Pathen chapa nahile hiche song hi changlhah in chansah in lang neh in. Pathen chapa chu hingei chu. Anom a le aga chansah jeng thei, aneh a oiva jeng thei. Ahinla, ipi dinga hiche laiya hi Pakai Jesu hin song chu changlhah chansah lou ham? Sermon kham hilai hin thu um ahi. Ithupi jo uvin gache leu hen. Hiche tahsa ngaichat chu Pakai Jesu jong chu tahsa a Mari oi sunga kona tahsa a hung peng ahi jeh a chu dangchah gilkel hetsoh kei. Ahile atahsa ni 40 ni jan 40 jouva ahin ngaichat pen chu tui toh tengle an ahi. Hiche chu Satan in ahet jeh a chu ahin mancha a, ahin lhep ngal jeng ahi. Ahinla Pakai Jesu in iti adonbut em? Mihem chu changlhah jenga hing ding ahipoi. Pathen thu, Pathen kamchenga kona hung pot a chu hing ding ahi, ahin ti hita chu. Pathen thu a kisun e ati hi. Pathen lekhabu a. Hijeh a chu Adam umlou kah a Evi gul in ana lhep a. Ahinla Evi in ala a, aneh a, aloipa jong ape kit tho hi. A chu mihem chu chonsetna alhu hi. Ahile Evi chun aitih laiya avetna, adeichat lou. Ahilouva le neh ding mitna avet ngailou. Atahsan angaichat khah lou chu. Gul in hin sei phat na chu aga vetna le ngaichatna hung peng ahi. Ngaichatna phalou hung peng ta chu. Hiche ngaichatna phalou hung pen chu asuhbulhit jeh a chu chonset hung lhung ahi ti ihesoh kei uvin ahi. Ahivangin Pakai Jesu Christa vang chun hiche atahsa ngaichat suhbulhitna dinga chun imacha abol pon. Satan joh chu encounter abol ahi. Satan, Pathen lekhabu thenga kisun e, changlhah jenga mihem hing ding ahipoi, ati ta chu. Hiphat na Satan chu hatmo ahi. Ajo lou hitai Jesu chu. Hiti chu John ngailut, John in John ahin sei chu tahsa lam ngaichat. Leiset a hi tahsa lam ngaichat jeng seh um ahi. Hiti chu Galati bung 5 chang 17 ivet na le tahsa lam ngaichat, tahsa lam, tahsa phe, lungngaichat lam chu lhagao lungngaichat douna ahi, ti lang eihil u ahi. Hichun tahsa lunggel chu lhagao lunggel douna ahi, lhagao lam douna ahi. Ahile, hi tahsa ati chun, hiche tahsa, leivuiya kona kisem hiche tahsa aseina ahi. Hiche leivui in tah a kona kisem tahsan angaichat chu, van lam thil hi kha mong mong lou, leiset thil keuseh angaichat ahi. Hichun tekah in hilai hin ga mang leu hen, coffee nadon ngai em? Idon soh kei diu katahsan e. Coffee chu ahi ding bang tah idon ahile, tahsan ahot lou ahi. Ahivang coffee jong hi addict thei ahi. Addict a hung che teng le, limit umlou khoma tahsan ahin ngaichat teng le chun, coffee don jong chu chonset hung hi thei ahi. Hiche tahsa ngaichat sei ding poi tamtah aumin, ahilchetna dingin ju ga mangcha kit leu hen. Ju hi tahsa dinga aphat lou dan kihe soh kei ahi. Ahivanga min ahin don, hin don, hin don, hin don teng le, ajona teng le, adu jeh a ga don hi chu thuchom. Atahsan, angaichat khel lama ahin ngaichat teng le, addict a hung che teng le, ju ngolvei iti ho chu hung soh ji ahi. Hia chun Galati bung 5, Galati mite henga solchah Paul in bung 5, chang 10 le chang 9 na hi, tahsa phe natoh chu ga sim u hite ve. Chule tahsa phe lam thilbol chengse vang chu akilang e. Hichu jonthanhoi, atheng lou, hu, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitum sem, kilangkhin, kibungkhen, kithangset, jukham, eltol golnop bol. Hiti lou jong tamtah um e tina lai hi. Hiche chu tahsa lam ngaichat ahi. Tahsa lam ngaichat Pakai Jesu Christan adou dan hi ga sei tha ngal leu hen. Agilkel mama jeng ahi. Ga sema ga neh chu khoh lou mai thei iti hi. Ahivanga, isei tah banga chun, Pakai Jesu Christa leiset a hung a chun missions nei a hung ahi. Mission nei ahi ama chu. Thiltup nei a hung peng ahi. Hichun tahsa a thempu chungnung na ahin toh ding jeh a chu, mihemte dinmun ho jouse, hatlou lai a kona hatpen lai chan dinmun chu, emotion, lunggel lama gentheina ho toh, lhagao lama pohgih nei ho toh, tahsa a damlouna jouse, mamo jouse, ngaichat jouse chu ahet angai jeh a chun, hiti ho jouse chu aman ahe lampi hin ho ahi. Hia chun lhagao in, ati hi, Matthew bung 4 a chun, Lhagao Theng chun gamthip gam a apomang in, ati ahile, gamthip gam a kona apomang lona chu ajeh um ding tina ahi. Hiche ajeh chu Pakai Jesu Christa chun asuh lolhin ngai. Gethsemane hon a jong chun ataovin, Pakai, kei thu hile vang kapa, hiche khon hi keiya konin kisondoh le kanom e. Ahinla kei thu hilouvin nang thu hin, ati hi. Hichu tahsa phe, atahsa lam ngaichatna chu ivetna ahile, cross a thi chu na asah mama jeng e ti la kona nomlou hi. Ahinla tahsa lam ngaichat thu a chu ache ding ahile, hilanga kona Pathen in Pathen kelngoi nou tia cross a vannoi lhatdoh dinga athina ding mission chu fail dinga um ahi. Hia chun hilai a iga sei them pen tah diuva chun, tahsa lam ngaichat chu sil le chen ahin, neh le chah ahin, neh le don ahin, hiti ho jouse tahsa ngaichat ahi. Khatvei tahsa ngaichat ibonchauva suhbulhin ding inei cheh u ahin. Ahinla, imamo jat u le Pathen in ingaichat dinguva asem limit khel lama ngaichatna hung pendoh teng le, hiche chu chonset bul ahi. Hia chun Eden hon a ga kile kit le hen, Evi le Adam jong chu atahsan angaichat ding chan ho jouse chu hon a theiga Pathen in kimkeiya asem ahi. Aboncha neh thei ahi. Ahinla, hiti ho jouse neh a ga lunglhai thei ahi laiya chun, aman ase le apha hetna khelkhel chu Satan in ahin komu jeh a chu aga vetna ahile, neh dinga chun apha lheh jengin ati ahi. Satan jeh a neh dinga pha lheh jenga amudoh ahi. Hia chun leiset ho hi eihip ahin, tahsa eihip keuseh a thil hi um ahi jeh in, leiset a kisem tahsa hia chu leiset thil mama chu ahip ahi. Hia chun laiya Galatia iga simdoh banga chun, kinel, kinah, lang, loitum sem, bautam, chonthang hoi, jukham, golnop eltol bol ati. Hiho jouse leiset thil ahi. Hiche leiset thil ahi jeh a chun tahsa hin leiset thil chu ahip ji ahi. Imamo chan dinga eikipe, tahsa a ihin laiseh a ingaichat dinga umsa Pathen in ngaichatna pha eipe ahi. Hiche ngaichatna pha khel lama thil iga ngaichat tengle chonset bul hung kipan ji ahi. Hiche chu, hiche tahsa phei a hi pentil a kona ana umsa ahi. Anina a, mit deichat. Ngailut John chun tahsa ngaichat, abana mit deichat atin. Hiche mit deichat chu Evi phatna chun gave leu hen. Evi chun gul thu angai jeh a chun, neh dingin apha lheh jengin ati jou chun, vet nom nom aum tan ati ta chu. Vet nom nom, iti a kona vet nom nom hung kai ham hiche thing chu. Asem til a kona Pathen asem bang banga kium jinga, aga ding banga ga jinga. Hon la, hon sunga thing ga ho jouse aga ding banga ga soh keiya, aneh jing lhon a. I ati le, hiche thing ga neh lou ding kiti khel khel chu vet nom nom um ham. Amit in adeichat pan ahitai. Hichu hoiya kon hung kon ham tia le, Satan pa chun, gul mangcha chu, Evi lungthima chu ahin tu ahi. Hia chu hiche lungthima ahin tu, tahsa ngaichatna ahung pen jouva chu, mit deichatna, mit a aga vetna vet nom aume, ti chu hung peng ahi. Pakai Jesu Christa lama gasei kit leu hen. Pakai Jesu chutia, Satan in, song chang lhahso dinga asei a, ajo lou phat na chun, molsang tah chunga pat chun, vannoi leiset gam le loupina jouse chu Satan chun avetsah tan. Hia chun Pakai Jesu Christa chun, hiti ho loupina ho jouse, laltouna jouse hi, nanga hithei ahi. Neibohkhum in lang, chibai neiboh le chun, ati ahi. Hia jong hi Pakai Jesu Christa chun, iti donbut kit em. Pakai na Pathen bou chu chibai boh in lang, ama jeng bou houin, tin Pathen lekhabu a kisun e, ati kit ta chu. Aman, ama deilama adonbut ngailou. Ka ngaidan a chun, ka geldan a chun, ka lunggel a chun ati lou pi. Pathen lekhathu a chun akisun e, ati phat na. Pathen lekhathu a kisun chu Satan jong chun ajo lou tina ahi. Hilai a Pakai Jesu Christa pandan hi point in ga be leu hen. Nang le kei jong i pandan ding ahi. Ka ngaidan a chun, ka houbung ho thusei dan a chun, keiho houbung kijil dan a chun, keiho houbung kichuh dan a chun, tia, lhagao lam thu hin pan got teng le dih thei ji lou ahi. Bible a chun, Pathen thu a chun, ti ding joh ahi. Mi tamtah chun, thusei them ho chun, ama chun, ati a. Ama thusei, amapa thusei chu, tin, asei son jiuvin, aphalai sei son u hite uve. Ahinla, hisanga phajo cheh chu, Pakai Jesu chun, ahilouva le Bible chun ti hi, Christian te dinga, Satan douna, manchah phapen tah ahi ti. Hilai point a ka ga seidoh nom khat kahin be ahi. Le point in ga lut kit leu hen. Pakai Jesu chu mit deichatna chu Satan in alhep ahi. Ven, vannoi pumpi hi ven. Ahile, vannoi chu i ati le Pakai Jesu hoiya chu Satan chun ajoh ham. Ijeh inem itile, Evi le Adam chonsetna alhu a kona chu vannoi hi Satan lalna ahitai. Hiche vannoi Satan lalna a chu Pakai Jesu Christa chu amihemte, ama lima asemsa mihemte chu huhdoh dinga hung jeh a chu a mission chu asuh lolhing lou theina ding ngeiya Satan pa hin mit deichat manga ahin lhep ahi. Ahivang Pakai Jesu chun, na Pathen bou chibai boh in lang, na Pathen bou, na Pathen ama bou chu houvin tin, Pathen lekhathu a kisun ati phat na, Satan chu hatlou kit ahitai. Ahivanga Evi chu iga vet na le, Evi chu kidang jou lou ahi. Amasapen a tahsa hin ngaichatna, anina, itia amu jing chu, Satan pa jeh chun deichatna, ga vet nomna, aga vet le hoisakna. Thing dang ho jouse sanga chu, iti ti ham, hoi talou val jenga amudoh ahi. Nidanga hoi behseh jong hi dehlou, tua ida gahoi chu ma ham? Itile, ama sunga chu kiphalou chu hung kehdoh go ahi. Hiche chu ahi. Hichun Pakai Jesu Christan mitdeichatna kona chonset ahung kipatna chu hitin aseiyin. Matthew bung 5 chang 28 na chun, koi hile numei jon mitna ve chun alunga ajonpi ahitai. Chonset chu ipi ham le? Chonset chu igabol jeh a chonse kihi ham, ahilouva le bol masanga kona hilaiya hung pena chu chonset ham? Igabol lele chu chonsetna isim ding ahile, bol masanga hung konna, athi tahsa phe a ana um chonset in hung hin lang chu ihaimil ding tina ahi. Chonset chu hia kona hung kipan ahi jeh chun. Hichun Pakai Jesu Christan, mi chun numei chu gajonpi hijongle, jon nomna lungthim neiya avet kalse chu, amitna avet kalse chu, ama chun lunggel a achonsetpi ahitai. Ati a le, Pakai mitmu a chu achonse sa tina ahi. Achonse ahitai. Hiche chu chonset, mitdeichatna kona chonset hilchetna. Hiti louva jong thulhung lui lamin Thuhilpa khatna bung 8 iga vena le, mit la athilmu achim hih hel in. Hiche mit hi la athilmu achim kha hih beh jengin tin Solomon chun, Thuhilpa chun, bung 1 chang 8 na chu eina hil u ahi. Tengle Psalm number 119:37 na isim kit na le hia chun, kamit hin jong panna bei thil ho neimu, neivetsah dan. David gatao dan hi gil ahi. Pakai koma taona chun, hiche kamit hin panna bei ati hi. Tahsa dinga, lhagao dinga, ahilouva lunggel dinga panna umlou thil ho chu, ahilouva kaphatchompi ding hilou thil ho chu kavet louna dingin kamit hi neidalpeh in tina ahi. Hiti ho chu kavet louna dingin nangma neivenpeh in. Nahinna lampi chu neipuijin lang ati joh ahi. Nalampi a neipuijin lang, neihinsun. David tao bang hi chu apoimo mama jeng hi. Mitdeichatna kona hi. Tengle, Thuhilpa bung 5 chang 11 ivet kit na ahile, nei le nga, nei le gou nga apun jongle, ane ding mihem apung ji e. Hijeh chun aneipa dia thil hijat anei aphatchompi kiti laitah chu amit teni a amu chu ahi ma je. Mihausa jong anei gou hung pun a ahile, apun dungjuia chu ane ding jong apung e ati hi Bible in. Apung ahi jeh chun, aman aneitupa atongdoh pa chun, hijat atohdoh, tamtah hoitah atohdoh ho jouse chu, ama dinga ipi ham aphatchomna, hitabanga ane ding mi hung tam cheh cheh joh ahi ahile, Bible chun aphatchompina kiti laitah chu amit na aga amu sung bou chu hi jeng e ati. Hichu mitdeichat, amit na amu a alunglhaina pa bou chu, hi bou chu phatchomcha dinga atina ahi. Hichun mitdeichat tahsa a kisem ahi jeh a, leivuia kona kisem ahi jeh in, vannoi thil vetna le hoi. Tulai ga ve leu mitdeichatna hin Pathen thu kisei, social media a tamtah a um in, Pathen thu kisei sanga phatchompina hilou, iga vetna jong ilhagao chom ding jong hilou, iga vetna sum kinei ding jong hilou, iga vet jeh a chu ihinkho nom ding jong hilou, iga vet jeh a chu insung chu kingailutna, kilungsetna hung pung ding hilou thil tamtah internet na hi atam atam jeng ahi. Ahivanga mi tamjo hin imit uva ivet nom thil ho hi khatcha hi phatchomna umlou ahi. Atahsan em? Hichun mitdeichat hi kisum angai ahi. Pakai Jesu Christan min amit na aga vetna, aga jon nongle, jon ahi ti ahile, imit na ideichatna jal a kona chu ilunggel a ipi hung em? Mi gari kideicha, mi in kideicha, mi phone kideicha, mi kivon dan kideicha, Ahilou le internet lunga i ga vetna ahile, thuphalou tahtah jeng, ahilou le thupha tahtah jeng kisei lah a chu, thupha kisei sanga thuphalou ga vet chu nom kisa jo a. Ga nui, ahilou le ga react nom kisa jo ahi. Hichu ipi ham tile, i mit deichat chu jat chom ahi. Bible ga sim a, ahilou le Bible thu kisei ho ga sim a, ahilou le Bible thu kisei ho ga ngailha a, ga phatchompi na ding kihol sanga chu, phachom ding hih jongle, nilhum keikei a phone kime a, i tahsa, i lhagao, i nun ding le i khosah na dinga phachom hi behlou thil tamtah hi mit deichat jeh a hi kive, kive, kive jeng ahi. Hia chun Bible chun leiset a um ho hi tahsa ngaichat, mit deichat ati hi. Hiche mit deichat lah a kona chu mihem chu i kiven them angai e tina ahi. Aban ga chal beu tiuvin. Point thumna, hinlai kimo vahchoi. Hinlai kimo vahchoi. Evi lama ga che kit leu hen. Evi chun amasapen a neh dingin pha asah in tahsa ngaichatna hung pengin, anina vet nom nom a umin, amit in adeichatna hung pengin, athumna a chun mihem mi achihsah jeng ding jeh a chun aha duchat cheh in ati. Mi achihsah ding ti. Mi achihsah jeng dinga hetna pa chun, hatah jenga ama chun, hiche thei neh nopna lungthim chu anei be ahi, atina ahi. Pakai Jesu Christa lama ga che kit leu hen. Matthew bung 4 a, Jesu chu khopi theng houin tingvum a chun Satan chun apui touvin. Hiphat na chun, chomlha nong ati lou. Kilehlha jengin ati. Pathen chapa nahi jeh in ga kilehlha jengin ati. Chu aga sol dan chu. Vantil ho namat uvin tin, nakeng nakhut ho imacha naponte ati. Ahivang chulai jong hi Pakai Jesu chun iti adonbut em? Vo Satan, Pakai na Pathen chu patep hih in, ti. Tin jong akisun e, ati. Akisun e, ati nalai Pakai Jesu chun. Ama chu Pathen chapa ahi a, anom a le, Satan jong chu anodoh jeng thei ahi. Avoh jeng thei lou, atha jeng thei tiu ti, tabang thanei nei. Ahivang a chun, aman tabang a chu abol lou, akisun e. Na Pakai, na Pathen chu patep hih in, tin jong akisun e, ati nalai Pakai Jesu chun. Tahsa gam a um ahi jeh a chun. Hichun atahsa lama, nasatah jenga Satan chun lheplhah ding lampi ahol ahi. Ga chomlha matah le, matah jongle, amat hih diu, idan a di ahi. Ahivang a chun, Pathen thu akal ding jeh a chu, chomlha thei lou ahi. Hilai chu, ga seimat ta leu hen. Matthew bung 23, iga vena ahile, Pakai Jesun dan thusun ho le Pharisee ho ahousalna thu hi, chang 6 na vena ahile, amaho chu golvahna a munpi pen chule kikhopna in a touna pi pen, atin, kailhanga min chibai aboh ding u le, Rabbi tia min, Rabbi ti mina akou ding u chu adei un ahi. Pharisee ho toh dan thusun ho chu aphat laiya chu, Pathen ngaisah tah jenga nampi, Israel nampi chun Pathen thu lama kinepna anei u ahi. Ahivang Pakai Jesu Christa ahunga chun nasatah jenga dan thusun ho toh, Pharisee ho toh, tengle Sadducee ho chu anel anel jeng ahi. Aseiset ahi, adem ahi. Ipi jeh inem itile, polanga amaho akilan nauva chun Pathen lhacha ahilouva ahile, Pathen natong ho lamkai ahiuva. Ahivang alungsung uva chu Pathen dan thu cheng mong mong lou ti Pakai Jesun amu jeh a chu, hilai mipi sem mipi ho koma tengle, aseijui ho koma chu, hiti holoi hi, golvahna kisem ahile, amunpi penpen a akilang uvin. Hello, kikhop khomna um ahile, touna api penpen a atou uvin, atou nom uvin ati ahi. Hitengle, Kailhanga, ahilou le kholhang dunga vale chele na amin Rabbi, Rabbi, na, lamkai pu, ahilou le pastor pu, ahilou le houhil, atia min ahin kou ding u, min salam abol ding u, ahilou min achoisang ding u chu anom lheh jeng uvin ahi, tin aseijin ahi. Abana Bible chang gave kit leu hen. Thuhilpa bung 2 chang 1 vena le, hungun lunglhai dinga um kiti hi itobang ham? Nangin kinopsahnan hung mangin lang, ahinla vetan, hiche jong hi panna bei ahi. Solomon in ama haosatna thu hin sei hi laiya hi. In loupi tahtah jeng kanei jin, na loupi tahtah katongdoh in, lengpi lei jong tampi kaboldoh in, tengle nga amuna touna tampi kasemin, thingphung jong jat chom chom tampi kaphut in, twikul tampi kasemin, so pasal numei jong, ina kona peng peng lou jong tamtah kanei jin, tengle kelngoi hon ahin, Jerusalem a leng tuchana ana um ho sangin nong ve tamtah kei kahaosa penin, ati hi. Dangka sana hile abonchan kakikoi khom gam tan. Imacha kalungin kangaichat ho jouse chu kaholin kanei jin, ati. Ji jong tamtah kanei in, mei jong tamtah kanei jin, ati hi chulaiya hi. Bung 2, Ecclesiastes bung 2, Thuhilpa bung 2 isima ahile. Ahinla hiti ho jouse atopna pena hin kaikhomna chun vetan, aboncha panna bei ahi. Ahile, tahsa, hinlai kimo vahchoi chu ipi hitam? Hinlai kimo vahchoi chu, tihin in gasang katin, in loupi tah ganei jing katin, hitengle chun khosung insah inlhang hon, ka in jeh a chun, ati. Ka in jeh a chun lamkai pu, houhil, ahilou le, min eija intin, min eichoisang intin. Tengle a in anei jeh a chun, alunggel a ama chu kiletsah ahitai. A in hoi jeh a chu. Ahilou le gari ga kicho a le, gari khosunga koimachan, gari lakh 30 man anei poi, ken ga kicho ing kate. Ale, acho gotna lungthim chu angaichatna, nisea natohna a, angaichatna jeh khel lama chu, lakh 30 val man ga kicho nang ile, mi in iti eimu ding ham, mi in iti eihou ding ham, ti ho. Ten lakh 30 man gari ga kitol nang ga kilhai doh hen nang ile, Gypsy ho toh, cycle toh, bike tol ho masanga chu iti ham na. Ama le ama kichoisanna, kiletsahna lungthim chu pi ngai. Teng lamkai a eikigong hen lang, lamkai a eikitousah hen lang. Ahilou le chulaiya Pharisee ho toh, dan thusun hon ahinkho uva, apailhah thei lou u, ahinau, akisonpi nau chu Pakai Jesun ahin seidoh ahi. Hiche chu hinlai kimo vahchoi tina ahi. Ipi bol jongleng tunia kache le kavale dinga kangaichat jeh a bike kakichoh chu kangaichat jeh a kachoh in apha e. Ahinla kiletsahpi ding le loi le gol lah a kiletsahpi ding, mi genthei anei jou lou ho chunga gakineisah ding, gaki show off na ding ham? Ahilou le hiche kaga nei jeh a chu khosunga min eija ding ham? Ahilou le houbunga lamkai kahina ding ham? Kholhanga youth club a lamkai kahina ding, haosa kivaipohna a member kaga hi nomna jeh a chu, hiti ho kathil nei ho chu kamanchah got ahi ahile chun hinlai kimo vahchoi kahi ding ahi. Hichun ingaichat dungjuia cycle tu hitin, bike tu hitin, gari jong choi, ga tol hitin, ahilou bus jong nei hitin, truck jong nei hitin. Ingaichat dungjui chun nei hite. Ahinla ingaichat limit khel lama, ipi ham hiche inei gou a kona, hina, kichoisanna, loupina, ti ho iga dei a. Hiti ho chu iga ngaichat teng le chun, hinlai kimo vahchoi chonsetna chun, ajo, najo, tina ahi. Hijeh chun akhaikhomna dingin vel khat gasei kit leu hen. Mit, tahsa ngaichat, mit deichat, hinlai kimo vahchoi. Hiti ho thum hi, hiche tahsa phe a hi um jing. Hiti le hiti ho toh kitoh a, kihipto chet thei dinga chu leiset jong um ahi. Mit deichat tama, tahsa ngaichat tama, hinlai kimo vahchoipi thei ding atama tam jing hi. Hiche chu Eden hona, Pathen in Adam le Evi nelou dinga thingga ana sei, ana neh lona lhon jong chu, hiche thuma kona hung kipan ahi. Aga ve in, neh ding chun ahoi lheh jengin, neh nomna tahsa ngaichat hung penga. Hiche a kona chu aga ve nai le dei, adeina iti a, ahoi behseh val na umlouva, ana ve jing te chun, tua aga vetna le, hoi mama jenga aga vet to. Hiphat na chu, Satan dungjuia chu, Satan chun chihsah ding banga asei jeh a chu, hiche ga neh jeh a, ahung chihsah ding ga ngaito ahile, nahin lai kimoh vahchoi, ama le ama ga sang ding, ga ching ding, Pathen toh kibang hela ga um thei ding ga gel ahile chu, aga neh nomna lungthim chu, aga neh nomna chu hatah jenga len ahi. Hia chu aga neh jong aga neh ahi. Ahivang Pakai Jesu Christa chu atil a tahsa ngaichatna ahin lhep a, ahivanga ajo lou. Abana chu mit deichat leiset pumpi lenggam ho lallukhuh jouse avetsah soh keiya, ahivang Pakai Jesu chan a chun ajo kit lou. Ahile abana chu hinlai kimoh vahchoi ati. Hinlai kivahchoina a chu apuito uva Pathen chapa nahi, ga kile lhai jeng tang chu. Chapa ka, Pathen chapa kahina hi, ga kile lhai le, iman nau te ta, ama le ama kivahchoina lungthim chu pot lou hi. Ajeh chu, sohlim a hung pengin ti Bible in. Sohlim a hung penga, soh banga ilah uva, hung chenga, sohchatna na atoh hi chun. Hichun, Pakai banga ama chu ga kile lha a, vantil kimatsah ding agot lou hi. Sohlim banga tahsa a chu hinga, atoh ding kin chu atoh jo hi. Hichun, hicheng thum hi vannoiya ahi, ati hi. Ngailut John chun. Kolosa bung 3 chang 2 lama chun ivet na ahile, leiset thu gel dauvin, chunglam thu jeng bou gel un eiti ta chu. Ahile leiset thu ichan kagel a pha ham, ichan kagel louva pha ham? Hiche lai point a chun gasei a le Christian tamtah politics ahi kiboi hin. Politics chu tahsa lam gam, tahsa gam dan ahi. Ahile Christian hi a le politics ichan a chu politics theng hija, ichan chu politics theng lampi jong hi sei hi nom mama jeng in Pathen in phaisah le, kit kit lang teng le politics to Christian ti jong hi sei dingin koi le hen. Tunia i point jo u chu, leiset thu gel dauvin, chunglam thu jeng bou gel un. Ipi dinga leiset thu i gel da ding ham? I gel thei louna um ahi. Neh le chah ngaito ngai a, sum le pai ngaito ngai a, in chen lou chen sem ngai. Ahinla, hiti ho chu necessities ahi jeh a chu, ngaichat hi chu abei a hing thei lou kihi jeh a chu, abei a hin thei louna ichan ham i bol chu thil pha ahi. Ahinla, i ngaichat khel lama thil ahung che teng le, ngaichat khel lama mit deichatna jeh a chu i hung khosa a. Ngaichat i nei khel lama tahsa ngaichat chu athang hoi lama hung che kha teng le. Teng le, i nei gou ho jong chu i mamo i ngaichat dungjuia i nei chu i nei hin. Hiche i nei gou mangcha a chu hinlai kivahchoina lungthim kiletsahna, khotlang a i sopi u le nao kah a i hung kikoisang teng le hinlai kimoh vahchoi jeh a chu kihing tina ahi. Hicheng thum chu vannoiya amang ding kon ahi, tin Bible in eihil ahi. Satan in Evi alhep a chun, Pathen bang nahi ding, ase le apha hetkhen themna nanei ding ahitai, ati chu. Pathen bang nahi ding, namit hung keuvin tin, ase apha hetkhen themna nanei ding ahitai, adih tange, adih, adih. Ahinla asei tha lou thil um ahi. Hichu poimo tah jeng tunia, tuni chan geiya nang le kei dinga jong sohna i toh lona, chonset soh a i tan lona ji chu ahi. Hichu ipi ham ti ahile, Paul in Rome bung 7, chang 17 le 20 a ajih hi hin simdoh inge kate. Rome bung 7, chang 17 a pat ahin, Pathen thu guntah jengin angai jin lang. Ahivangin tun abol a keima hitalouva, keima a cheng chonset chun abol ahitabouve. Nga sim kit inge kate. Ahivangin tun abol a keima hitalouva, keia cheng chonset chun abol ahitabouve. Ajeh chu keima sunga kasa chunga hin phat achengpoi, phatna achengpoi ti kahe. Ajeh chu lunggotna vang chu aumin, thilpha boldohna joh bou aumlou ahi. Hijeh a chu chonset bol a chu kei hitalouvin, keia um tahsa a um chonset chun agabol ji ahi. Achuti ahi a, ahile, keia hi thilpha bolna mong mong gotna chu um jongle, boldoh theina chu kaneilou ahi, ati solchah Paul in. Ijeh inem itile, apha kalunggot lam chu kabol ji pon, aphalou, kalunggot lou lam bou chun kachon jing tan ahi. Ijeh inem itile, apha kabol got lama chun chon ji talouvin, aphalou kachon got louna lam keuseh a chun kachon ji tai. Chang 20na gasim kit leu hen, kalunggot lou lam kabol ji ahile, abol a chu keima hilouva, keia um chonset joh chun ahi bouve. Chutia kalunggot thilpha kahet chu kabol doh jou lou hita ahile, keima a um chonset chun, chonset chu abol ji ahi bouve. Ahile chonset toh Paul chu mi chom chom ham hilou ahi. Paul sunga amihem a chu chonset um ahi. Tua Satan in alhepna, Evi alhepna aseidoh lou ti iga sei chu ahi. Thilpha, thilse hetna nanei ding ahi, Pathen bang nahi ding ahi, ati laitah chu. Ahi, ahe ngei lhon tai. Se le pha het ngei chu. Ase chu het tah le bol da lou, bol da louva um thei lou. Apha het tah le apha beh chu gabol ahi, abang bol thei deh kit lou. Apha bol thei lou, ase bol da thei lou. Hiche chu solchah Paul in, hiche tahsa a phe a chonset dan, achen dan chu asei ahi. Hiche chonset dan achen tah jeh a chu, chi banga um tah jeh a chu, lunggel ngaitona chun apha chu gahe ji jongle, apha boldoh theina thahat chu mihem a chu umlou tina ahitai. Hijeh a chu Rom bung 7 achang top lang, 24 lang chu iga sim a ahile, O mi genthei tah kahi e. Hiche thina tahsa a kona hi koi ham eihuhdoh dinga? Idah thina tahsa ati ham? Abol a chu, chonset bol jing a chu, hiche tahsa hi ahi jeh a chu, hiche tahsa chu chonse ahi jeh a chu, hiche chonse tahsa chun chonset abol, abol, abol jing, chonsetna kona hung peng, vannoi thil, tahsa ngaichat, mit deichat, hinlai kimoh vahchoi jeng sea tahsa hi ahin tah jeh a chu, hiche tahsa chu thina ahi, chonset thiman thina ati jeh a chu, hiche lah a kona koi ham eihuhdoh thei dinga chu tin solchah Paul chun alung gimna hung kapdoh ahi. Ama testimony aseina a chun, Jacob bung 1 chang 14 gave kit leu hen, Pathen thu gasim u hite. Mi ama ama lungngaichat thilin ajol lha a, aloilut ji a, lhepna a chu ji a ahi bouvui. Chule alungngaichat phalou chu naovop ji a, chonset ahin ji ahi. Chule chonset chu apilhin tengle thina soh ji ahi. Mi chun ama ama lungngaichat dungjuiya lhepna a lhu ji ahi, ati ahile, eiho mi tamtah hin lhepna chu Pathen a kona hung ding ham itiu hin, Pathen a kona hi koimacha lhepna lhung ngailou ahi. Patepna vang alhung e. Tahsan ichan atahsan am, ichan lhagao a hatna ham, ichan adou jou am ti ho chu patepna chu, tahsan patepna chu hung ji mong ahi. Ahinla lhepna chu hung khalou ahi. Lhepna chu Pathen a kona hung lou jeh in, hoiya kona hung kipan tam le? Jacob chun, mi in ama lunggel ngaichat dungjuiya kona lhepna a lhulut ji ahi. Hiche lhepna chu hung naovop ji a, tengle chonset ahin hin ji ahi. Hiche chonset chun thina a ahin lhut ji ahi, ati chu. Chuti hile, lhepna chu phalou ham? Alhepna chu ama changseh a chu aga phalou hilouvin, lhepna chu nang le kei in iti i reply ham, iti iga react ham, iti iga donbut ham. Lhepna dungjuiya chu ichon a ahile chun chonse hi ding. Lhepna chu leiset a ihin lai sungse a chu, hilai a hi tahsa ngaichat chu a over a hung kilan phat um ding. Mit deichat jong chu over a hung kilan phat um ding. Hitiang le hinlai kimoh vahchoi chu ngaitona hung lut phat um ding hi. Hijeng jongle a action a ga potdoh ding khop hila ngaitona, ahilou le ngolpi thil dang himhim ngaito theilou khop jenga hicheng thuma chu tang ihi ahile, mit deichat jeng seh a ngaito a lunggel a chenga hing ihi ham? Ahilou hinlai kimoh vahchoi jenga chu, daydreaming ati banga khu ngaitona jeng seh a chu nang le kei tohgon sem ihi ham? Ahilou tahsa phe ngaichatna jeng seh a chu a limit umlouva neh hihen lang, don hihen lang, tohna thamna hijongle limit um mong mong lou jenga tahsa lam ngaichat thil chonsetna ichepi kha ham? Hiti ho chengse chu ikivenna ding poimo tah jeng ahi. Hichun lhepna chu ama changa chonset ahipon, Pakai Jesu jong lhep in aumin ahi. Hichu atahsa ngaichat dungjuia lhep ahin. Tengle amit deichat dungjuia chu alhep ahin. Hinlai kimoh vahchoi ahinnan angaichat loupina mangcha a chu lhep a um ahi. Hibang banga chu Adam Evi jong chu hicheng thum manga chu lhep a um ahi. Tua vannoiya um jing nalai ahi. Hiti ho jouse manga chu vannoi thil hin nang le kei hi ei attract jing, ei hip jing ahi jeh a chu pengthah hin a, bolai sei chu. Pengthah iga ti ahile, apengthah ding chu iga natohna lang khu pengthah ding hilouvin, ju kaga khamna pa chu, kajukham pa chu, akhamna lai chu kapengthah ding hilouvin, ju don thei pa, amihem joh hi, ju ga ngaichatna hi akona hung kon pa joh bou chu pengthah sah angai ahi. Aju chu itia vannoiya um jing ahi. Semtil a kona jukham, Noah te phatna kona jukham kisei ahi. Tuchana jukham. Aju chu gadouva, aju dukan gadouva, gasuhsetna gahalvam jeh a chu, ju ngaichatna hilaiya thi chom deh louva ahile, ija phachom ham? Hichun ju chu adukan jouse chun ju nakijoh ta jongle, angaicha thei hilaiya, angaicha thei, tahsa ngaichat nei thei pa, amihem chu apengthah thei a ahile. Hichu akikhel thei a ahile, ngaicha lou thei dinga, lhagao lam lunggel a chu, tahsa phe chu ijo thei dinga ahile chun, ju chu ju leu, ju hileu, imacha ama hinkhoa chu thu anei lou ding tina ahi. Hiche laitah chu pengthah dihtah hung kipatna chu ahi. Hichun pengthahna point ni tia chonset thu iga sei chu, hicheng thuma kona chun ikihil uva, niseh a hiche lai hi, niseh a ngai ahi. Hichun solchah Paul in, niseh in kathi e, thi ngai ahi. Tahsa hi angaichatna phalou thum ho chu ahung pukon lou dinga chu hiche hi athi jing ngai tina ahi. Ole, aban, ola isei kit ding hin tunia ikihil nau chu, chan chu hihen lang, hilai Bible chang ana ngaiya, houlim nau, ana ve ho jouse, Pathen in chihna napeu hen lang, hetthem theina napeu hen lang, hiche thu a kona hin, Christian hinkho dihtah mang thei dinga, pan hinla thei dingin, Pathen in phattheina boh hen. Kakipah e.